Cara melepas airbag Nissan Grand Livina. Pertama, buka atau dorong knob yang ada di sebelah kanan dan sebelah kiri. Di sini ada lubang, tinggal didorong aja pakai obeng. Dan di sini juga ada satu, dorong secara bersamaan. Setelah terbuka, tinggal lepas baut tengah ini dan usahakan titiknya sama dengan titik di setir biar setirnya enggak berubah, biar lurus. Setelah setir terlepas, tinggal ini lepas congkel, gampang ya. Ada baut 1 2, tinggal ditarik ke bawah, tarik, nanti ini dilepas, tarik, ini juga dilepas, tarik. Nanti ada baut di dalam sini, ada mur 2 biji, 1 2, dilepas, ada kelipan di sini, kelipannya didorong, udah dilepas, bisa.